古城马六甲大吉里旺马林河有鳄鱼出没，当地居民指出，马林河共有5条鳄鱼出没，目前已经有3只羊被吞食，让大约3000村民人心惶惶，希望野生动物保护及国家公园局设笼捕抓鳄鱼。Kita khawatir kalau besok bila air pasang akan datang, buaya ini akan naik ke atas, dia akan timbul, jadi dia amat menggugat pada pemancing. Yang pemancing kan, yang apa nama kanak-kanak yang ada yang tak tahu ni, yang main air eh. Saya ingat, saya harap jabatan yang berwajib lah, saya ingat perhidikan dapat menjalankan apa, pasang perangkap ke apa, nampak dia punya pergerakan juga kan eh. 3个月前，马林河常发生养羊的业者的羊只在河边遭鳄鱼吃掉的事件。如今虽已设立告示牌警惕民众，但村民还是希望有关当局能尽快抓走鳄鱼。当地一名养羊业者说，鳄鱼吃了他3只羊，让他损失了5000令吉。他说，这回出现的鳄鱼看起来更凶恶，让村民感到害怕。这次遭殃的是羊只，试想如果是在玩乐的小孩，该如何是好？